Nyob zoo cov me phooj ywg sawv daws, kuv hnub no kuv nkauj hlub nkauj mws tuaj zog puag tom Suav teb no na, tuaj zog puag tom teb chaws Suav no, tab sis nim txom txom nyem cov me phooj ywg, kuv ib leeg xwb ces kuv ib sab tes tuav ib sab tes thaij na. Kuv tuaj ua zog no los cas txoj hmoo tsis muaj es kuv nim muaj muaj mob, kuv cov me phooj ywg. Tuaj txog tom teb chaws Suav no no cas kuv tuaj ua zog no los kuv muaj mob ib sab hauv siab cuag tsi na, muaj mob ib sab hauv siab yeej khoov tsis tau li. Tus huam nab Hmoob Suav uas saib peb ua teb coj kuv tuaj dai dej no, tuaj dai dej qhov no, tuaj nyob no ces nws rov qab lawm na, nws rov qab lawm. Cov tau dej pw li no, kuv ib sab tes thaij xwb ces kuv thaij tsis tau na, thaij li no xwb. Nws coj kuv tuaj thaij, tuaj dai dej tag ces nws rov qab lawm na. Nws rov qab mus ntuj los nag no ces nws rov qab mus tom tsev tom qhov chaw peb nyob, kaw nws lub tsheb no. Kuv tuaj dai dej os cov me phooj ywg, ua lub me neej txom txom nyem li yus no es tu siab tshaj plaws. Niam lam tuaj ua zog lub ncauj tsev has los niam xav tu siab twj ywm tias yus niam tsis muaj txij muaj nkawm, zoo li yus no muaj muaj mob, tsis mus ua zog los tsis tau nyiaj, tej me nyuam ob peb tug yuav noj yuav hnav, ho mus ua zog los ua cas yus niam muaj muaj mob tsis zoo li lub siab xav. Ces kuv niam tuaj pw hoo maum rau tom Suav teb no na, tu siab tiag tiag yus ib leeg xwb. Yus niam tsis tuaj los yus yuav tuag tiag, tuaj los kuv tsis paub ib lo lus li na. Peb taub dej saum no, qhov tib daig ib taub xwb na. Xyov ntshe yog thaum twg ib tag hmo kuv thiaj tau, niag Hmoob ntawd thiaj tuaj tos kuv na, niag huam nab Hmoob Suav es coj peb hauj lwm mas tuaj tos kuv. Cov me phooj ywg, lub neej zoo li yus no tu siab dhau os. Kuv ib leeg xwb ces kuv tsis muaj leej twg thaij, kuv tuav ib sab tes tuav lub xov tooj los thaij kuv xwb na. Luag tej muaj txij muaj nkawm yog sib sib hlub, tus txiv yeej hlub hlub ces txhob muab nrauj li peb na. Zoo li kuv, kuv tsis xav nrauj los kawg, yuav tuag tiag tiag muab nrauj tag los yus nws tsis mus nrhiav nyiaj los yus tej me nyuam yuav yuav nyiaj, mus nrhiav nyiaj deb ua luaj no, tuaj puag tom Nplog tuaj ua zog los yus muaj muaj mob. Ntuj, cov me phooj ywg, kuv tsoom me phooj ywg cov caum saib, ib txwm txhawb nqa kuv, kuv tsis khoom mus hais kwv txhiaj, kuv tuaj ua zog los kuv txom txom nyem lam tuaj ua zog los yus muaj muaj mob tsis zoo li lub siab xav, ho mus hais kwv txhiaj no los tsis tau nyiaj. Ntuj, ua li cas los nyuaj cov me phooj ywg, ua lub neej nyob es yog leej twg muaj txij muaj nkawm sib hlub, zoo thiab phem los yus tus txiv yeej tsis quav yeeb quav tshuaj. Yeej yog neeg ua noj ua haus xwb ces phem npaum cas los es tsis zoo li peb cov no es yog quav yeeb quav tshuaj tsis nrauj tiag yuav tuag tiag. Es lam muab nrauj tag tso plhuav tej niag pab me nyuam, luag yeej tsis paub txog yus tej niam tub ho li lawm, tso tej niag pab me nyuam rau yus mus yuav txiv los tsis tau kev mus, luag xav yuav yus los tshuav yus cov me nyuam. Es tsam no yus ho nyob los yuav mus nrhiav nyiaj cas tu siab ua luaj no. Kuv niam tuaj pw ib leeg tom hoo maum os cov me phooj ywg. Li no xwb os, kuv ntshe yuav ib tag hmo kuv thiaj tau rov qab mus tom teb. Kuv tuaj ua zog na, kuv tuaj rau hauv ntoo Suav no lawm, kuv ib leeg xwb, ib chim seb nws huam nab ntawd puas tuaj tos kuv no. Tu siab dhau. Mob kuv ib sab hauv siab, kuv niam ua tsis tau pa, tsis tuaj los yuav tuag tiag, tuaj los tsis paub ib lo lus li na. Kuv yeej ob hnub no kuv yeej ua tsis tau hauj lwm li mas, mam ua xwb ces yuav tsaus ntuj no kuv yeej ua tsis tau pa no li. Ua siab tuaj dai dej ntawm no na. Tsis muaj neeg tuaj, yus tuaj yus twb tu siab dhau es kuv thaij kuv xwb na. Tsis muaj leej twg thaij ces kuv ib sab tes thaij xwb na. Cov me phooj ywg, tsis mus nrhiav noj nrhiav hnav los lub ncauj yuav noj, lub plab yuav ntiav, mus nrhiav los cas yus niam muaj muaj mob thiab tu siab ua luaj no. Puas muaj leej twg hlub kuv thiab? Li ntawd los coj peb los saib kuv lub neej txom nyem zoo li no na. Sawv daws nyob zoo os. Video. Thaij, thaij kom tag. Tub. Maj mam rub mus rau ib leeg ib leeg. Li rov qab los thaij, maj mam thaij xeeb tub tub ne. Thaij tus tuaj zus. Tau ka. Tau tab sis kuv tsis nco qab hais koj thaij tav tau lawm. Lam. Nyob zoo tsoom me phooj ywg, hnub no kuv Nkauj Hnub Nkauj Mim tuaj ua zog tom Suav. Peb ua zog coob tshaj plaws na. Coob npaum no na, muaj tub los ze ze. Tuaj ua zog tom Suav no, neeg mas coob tiag tiag, sib nphoo pes ntxuas cov no pom ib nrab xwb ne. Ntshe muaj xya yim caum leej na. Khawb ib co kev ntoo. Rov qab muab rub los deb deb, lawv dua tid tag lauj. Ne, khawb li no xwb sab kawg thiab. Yus nyob tom vaj tom tsev yus twb tsis ua sab cuag no thiab tab sis tuaj ua zog sab kawg thiab na. Tsoom me phooj ywg, qhov no yog kuv tuaj ua zog tom Suav na, nyob teb chaws Suav na. Xav xav tuaj ua zog mas tuaj txog no ua sab tiag tiag. Ua li no. Nqa kuv rab hlau thiab. Tus no yog es kuv tus mus khub, kuv tus khub na, yog Seev Yaj nyob Pub Tim Pheeb, wb ob leeg tuaj na. Tsam no yuav tsaus ntuj, yuav txog sij hawm peb lawb lauj. Tshav ntuj tsis kub thiaj zoo thaij li no. Cov me phooj ywg, nej mus hais kwv txhiaj, nej tsis hu kuv ces kuv khwv khwv nej hu ob zaug peb zaug kuv tsis tuaj ces nej tsis hu kuv ces kuv tuaj ua zog li no na. Li ntawd na ib pliag coj peb saib dua. Lawv coob kawg thiab, peb coob kawg thiab tiag. Seb, Suav li teb chaws tuaj nyob hauv cov hav yas zoo li no tiag. Peb coob kawg thiab, coob tiag tiag, tuaj ua zog lom zem ntws xwb. Suav txoj kev tsheb no na, Suav cov xaiv duaj, seb zoo li no, puag hauv nkag hauv qab yas hauv, qab av hauv, tshwm li no, tawm no kuv nyob pem, tawm hauv no los mus xwb na, ob txoj diam na, ib txoj nram hav ib txoj pem toj, ib txoj pem toj ib txoj nram hav. Teb chaws Suav tos tsis qaug tsheb los lawv kev tus tus li no, siab li no los lawv muab ua choj rau lawm, ho qe los lawv nkag qhov av xwb. No cov me phooj ywg, nej seb, coob tiag cov me, es peb cov phooj ywg, peb sawv daws tuaj es thaij dua, tuaj ua zog tom no es lawv mas coob tiag tiag, tuaj tsheej khub tsheej khub niam txiv, tuaj tuaj cov coob cov tsawg, coob thiab tsawg los nyias txom txom nyem nyem ces nyias haj tsis tuaj ua zog, tus muaj muaj los lawv yim muaj yim xav kom muaj. Cov es lawv ho txom nyem no lawv. Tsis tuaj pem no kuv haj tsib nej. Lawv, tsis tuaj pem no. Mas coob tiag tiag, Hmoob Nplog li Hmoob Nplog xwb no ces peb twb mus puag tom Naj Txuj, tab sis mas mus tod na has hauj lwm tas lawm, peb thauj rov qab los ua ntawm no ze ciam teb no xwb. Qhov no nyob ntawm ciam teb xwb na. Li ntawd mus ze lawv mas rov qab thaij lawv rau nej saib. Tom no los coob tiag tiag, kuv los nyob ze zog. Coob tiag tiag, ib co taug kev ib co mus nram hav thiab tso. Lawv yus ntsej tuaj pem no kuv coj koj mus nrhiav hluas nkauj rau koj. Tsis kam thiab. Es kuv tso hauv no kuv mam nrhiav hluas nkauj Hmoob Meskas rau koj mog. Lawv dag xwb. Txiav nyiaj. Ua li mas tau ib pliag. No na, coob tiag tiag, coob no dua tod, coob tiag. Li no xwb los tej lub sij hawm mas es rov qab es coj cov phooj ywg sawv daws los saib peb ua teb tom Suav na, li ntawm no xwb na.